Hedi lasi dak arjupon thu nang la jitu ahemphu longle ahemphu aphan le arjupon nang keklem abang vek aphan hedi. Ana ana do nang. Kalang ma. Akreng masi he? Akreng masi sani bai det po. Acha. Lang tangte. Sami bai det ke lo. Aphi mang kopi pulo lason, akreng bai det ke lake pining ke? Akreng bai det ne bo, hala lang aduhut bang, bo sudah. Kalang ma. Kardom, kadokave aphan sami puthot bang lo, nangphan kaprek a-video along. Don atum jo non pute di, mate barikha apor, mate hai kebai apor lo, lasi non abang ke dak hai kebai pangcheng ponlo. Lang bang, vangvelang, sami di lang bang idu sinsin lo. Mat dak lapu nangthu abang ke di, lang dover titi lo lasi. Non la bat khai ke sek si mane hai bai dun ko jalo lasi akreng si bai ponlo. Lasi la akreng bai mane di dis pen aja laso dis pen hai kebai le lak pon thu nang ode. Non pulote non bai pon bomlo ya, la abang ke ekdom akreng pen si bai dun jalo non lasi. Non pini abang ke akreng si bai pon ko jalo lasi non si bai lang pon thu nang. Jo, hai akreng si bai ponlo. Akreng si bai jo di. Pen anam ko-an lo ne chiri pen hedi lasi dak arjupon thu nang la jitu ahemphu longle ahemphu aphan le arjupon nang keklem abang vek aphan hedi. Ana ana dor pen si ke bai ma si dak. Ho, mahajon kebai thulo penang eh. Kosonlo chiri ke? 350. Acha, acha, non abang ke lo, lake esa si 350 di chiri si pen. Non esa an lo bai po lake non. Kalang ma. Akreng masi he? Acha. Aphi mang kopi pulo lason, akreng bai det ke lake pining ke? Kalang ma. Ador so kopi pulo lapu nangthu ador so chet. Kalang ma. Acha, acha. Lasi non akreng abang bai detlo di? Acha, acha. Non abang ador akom chet. Kalang, kalang. Lalo. Dak abang ke, pu athu abang ke di lang dover titi masi di. Ador sitame sodak. Aphrang phrang ke la lang do homoi kebai ko-an lo ador eh? 800 di. Chiri si pen si 800. 800. Lapen non akreng abang pulote? Chiri si pen 800. 350 jo. Ko-an a-difference na, ko-an kahelo lang jo ador hedi. Ankan lang dak dulu ni si lang kete pini abang la an phrang mari amat. Lang aja lo. Lang aja lo. Amat akreng sami bai longlok lo. Akreng bai longlok. Ador kom pen. Lalo. Lasi non lang ke bang te ke bai dun an, asap nang oi lo ke. Nang oi lo. Laso aphan si joy chet lo, asap tu. Anam ta kom chet lo. Dora joy chet tu. Lasi pini abang akreng si bai dun chet tu puja lo lang di abang. Lalo. Kamatha abang mesen lo. Lasi non pu kebai le lang pon thu nang jo di. Akreng si bai lok lo jo di. Jo. Four wheel ali pulo ke? Di? Lam ta lo mathu ado. Ahem tu. Kalang hapan lo. Jo, akreng si bai lo. Lasi di, dong tu lapu nangthu ke di. Aningkanvang ke lang krengkre. Non pu-an apor hedi, lang mane lang si do, dover, lang ke krengsi krengkre det ti. Laso apotsi di, ador sami anam sopikpik la, dak si bai anam abang hedi, chiri si along si 800 la, inghan adu along si bai lo. Si pini abang ke pul pan hedi, ani koro ajok, lang anta non, anta lang dodi lang, lasi non, kamatha lo, akreng bai dun det pen, mane mo si bai mo joy dun chet ko si, non abang ke, wala ni abang ke, akreng si bai dun det lo, lapen anam sami kom chet non abang ke. Anam ke kom pulote di non abang ke, chiri si along 350 vet. Lasi hala lang do ahut puson hedi arnu o apot lasi ador sami 800 let chiri si along pen lasi non alangli abang ke la matha et si keklem lo, non akreng bai along te ador sami kom chet po lapen ke, asap sami mo si lang vang pen pulote di asap sami bai dun chet pulote me chet po pusi alangli matha pen non akreng si kebai detlo lasi non kebai le lang pon nang jo. Jo, kebai long di. Dis pen ajat de. Than bukbuk, than petpet ajat lo lagi. Ekdom. Oke, jo, pining ke kechengsi hai kebai lo don atum nangtum aphan sitame nangpaklang lo. Ningkan 2024 aningkan non pining jo hai kebai chenglo, lasi nang la pini bai nangtum aphan sitame nangpaklang pon abang lalo hedi. Akreng hai bai si nangpaklang ponlo. Kebai pon longlo non abang. Adang ke jo dan no, nangtum theklong laso sai hedi. Aningkan si kopulo pane arve. Arve kom ajok he. Lang sitame non anta avelang. Aningkanvang ateng pulote hedi laso area abang hedi lang dopikpik, han sitame arnuk dopik, kengphu adon apar apar karnuk nuk. Lasi pining abang ke hedi lang sitame kekom ajok ini si akreng sitame kebai un-edetlo. Lapen ke inghan do mate lang do apor puson hedi adok sitame sodak athema gari ke dak penang penung gari dam mane four wheel pen, kaprek agari ke vang selang mane. Lasi non akreng kebai det pulote hedi lapu normal gari sitame bai unlo lapen ke, adok sitame kom chelo lasi non abang ke ladak non keklem vek ahem pu abang ke hedi mathalo akreng bai detpo anam ta kom chetpo lapen ke mo-an sitame arjang chet tu kelang abang ke non akreng si bai det. Lasi kebai abang nangtum sitame nangpatheklong la piningkan kebai chenglo lahai bai amohor si nangtum nangpatheklong pini abang asapso kihek sitame hedi. Paklang pon do piti asapso nangtum sitame nangklang ponlo lasi nanglang nung mo video along abang ya. Jo. Pen adim ahavar pon di hala main road le Sarsinot Dongka to Satgaon kedam atovar lo labang ke pu Aliparai. Kedontum lasi lalo asapso sitame nangtum nangpaklang pon abang lalo di piningkan, 2024 aningkan, kebai cheng mate hai kebai cheng, amohor si nangtum nangpaklang ponlo de. Video kelang meme pu kali, adontum dik sitame, kechengsi hai kebai amatsi nangtum sitame asapso jo. Konat pu abang ke hai kebai abang cheng ponlo pu abang amohor abang nangpaklang ponlo lasi. Video sitame la-an avelo. Lasi nangtum sitame like, comment, share iknon, kevang kevang pute video subscribe iknon. Ansi video sitame thek ponlongpo lasi. Kadokave aphanta kurvangthu, kardom, dome thakme.